hana lôn meumihak keunoe dan hana meumihak keudeh. Dan pertanyaan nyoe memang khusus berfungsi untuk diri sendiri, untuk meyakinkan diri sendiri, bukan untuk orang lain. Apabila orang lain bisa bermanfaat, alhamdulillah. Pertanyaannya adalah, inoe Abu, na tadeungoe di luwa Abu, kon bak geutanyoe, dengan istilah MPTT. Teuma Abu, yang menjadi pertanyaan, peue MPTT nyan dan peu kheueh na sama ngon Ahlussunnah wal Jamaah? Mohon penjelasan Abu, teurimong geunaséh nyang sangat rayeuk. Terima kasih. Nyan ilôn hana muphom apui TT nyan, ulôn phon jih peue apui TT. Nyang lôn peugah wajéb beuet lhèe macam èlmèe. Ha? Tauhid, fiqah, tasawuf. Bila tabekot saboh di antara nyan, nyan berbahaya. Terima kasih.